بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюнгю ваъза бизин Яратгъан Есибизден нечик къоркъма тарыкъ ва къоркъабыз деп айтагъанлар айтагъан сёзю ялгъанмы, гертими? Герти буса, не гьалда болма тарыкъ адам, ялгъанда буса инсан не гьалда бола? Ваъза башлангъынча, къардашлар, шунда къатын гиши бар, гелип аркъа сюегине операция этип, акъчабыз етишмей деп тилеген эди шунда. Чыгъып барагъанда шо къатын гиши бар, сюегенлер садагъа этмеге этерсиз. Аллагьу Таала, къардашлар, биз ибадат этсек де, биз ибадат этмесек де, барыбыз да къаршы чыгъып турсакъ да Аллагьу Таалагъа, Аллагьгъа не шунча не хайыр болмай, не шунча Аллагьгъа бизден не зарал болмай, къардашлар. Неге Аллагьу Таала, къардашлар, яратгъандыр, малайиклер бар. Етти чыгъан кёкню савлай бары да малайиклер суждагъа тургъан, бир керен де баш гётермеген малайиклер. Къыямат гюн болуп, уже халкъ уже къырып битирип, Аллагьу Таала оьлтюрюп, зат этген вакътисинде шо малайиклер туражакъ дей, башын гётережек дей. Шо яратгъандан берли баш гётермей малайиклер. Баш гётерип: «Аллагь, бизден геч, сагъа этме тарыкъ тийишли ибадатны биз этип болмадыкъ да, Аллагь, бизден геч», — деп тилейдир, къардашлар, малайиклер. Аллагьу Таала аятында айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون». صدق الله العظيم. Олар Аллагьдан къоркъадыр, олар уьстюнден къарап турагъан Аллагьдан, «ويفعلون ما يؤمرون». Олар бир гёзюню гёз ачгъанча заманда Аллагьу Таалагъа шу асси болмай, шо меселе къуллукъ этип тургъан санаву ёкъ, къардашлар. Шонча да кёп малайиклер бар Аллагьу Тааланы. Тек Аллагьу Таала бириси де олар да гьажатлы тюгюл, къардашлар. Аллагь оьзю къудратны еси, бар затны еси, сюйсе оьзгеге къуллукъ эте. Сюйсе барына тайдырып, оьзю яп-янгыз эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къардашлар: «إذا اقشعر جسد العبد من خشية الله تحاطت عنه ذنوبه كما تحاط عن الشجرة ورقها». Инсанны гече болсун, яда гюндюз болсун, адам бир яхшы ерде женнетни, жагьаннемни эсине салып, Аллагьны оьзю яратгъанны эсине салып, бир Аллагьдан къоркъуп, бир къатыллай берсе, Аллагьдан къоркъмакълыкъдан, шо адамны бу терек силкген заманда япыракъ тёгюлген йимик, бары да гюнагь тёгюлген ошай инсанны. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, Аллагь айта: «Эгер бир адам менден къоркъса дюньялыгъында, мен о адамны ичинде эки къоркъувну жыймажакъман». Маънасы, дюньяда менден къоркъгъан адам, ахыратда о къоркъув болмажакъ огъар. Дюньяда эгер парахат тургъан адам, бир затдан да къоркъмай, гьайы да ёкъ адам, къоркъмай, башгъа о гючлюгюнден къоркъмай тюгюл, англамай инсан. Эгер шолай болса, Аллагь бары да къоркъувну салажакъ къыямат гюн болгъан заманда, гьар тавуш болгъан сайын, гьар жагьаннемни, гьар адамгъа азап берип, къычырып, акъырып тавуш болгъан сайын, шу къоркъгъан гьалда гьалине болуп экен деп туражакъ, къардашлар. Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تخشوا الناس واخشوني». Гёрегиз, гьей халкъ, мен бир зат буюрсам, сиз халкъдан къоркъмагъыз, менден къоркъугъуз, айта Аллагь. «فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين». Сиз халкъдан къоркъмагъыз, менден къоркъугъуз. Эгер магъа мекенли иман салгъан бусагъыз, сиз герти бусурман бусагъыз, сиз менден къоркъажакъсыз, дейди. Гьали къарагъыз, бизинкилер нечик жагьил халкъ, бираз уллу халкъ. Мен гьажгъа барсам, мен той этип болмажакъман. Къара бу адам авлия гьакъылны. Адам, масала, мен ички салмасам, адамлар гелмежек. Халкъдан уяла. Аллагь, тангала оьлюп, онча адамны ичирдинг, онча адам ичинде гебин бузду, онча адам анасына акъырды, яшын тюйдю, къатынын тюйдю, онча бары да гюнагьланы елкесине салып, къоркъмай Аллагьны алдына бармагъа, эки оьзюню къурдаш алкаш, я, къара, бугъар салмагъан, къызгъанч деп, бир сёз. О да гетежек, тангала бирсигюн, Аллагь рази болгъур, не яхшы этген, о заман биз англамай эдик деп, сонг артда ону тюз гёре итти къардашлар. Тек бугюн бу сагьат затындан, яда буса аз зат акъча, Аллагьдан къоркъмай, аз зат акъчамдан, къардашлар, шо сиз кёп акъча жыйсагъыз да, аз акъчасы бар адам, шо ашайынча шо 100 манатны артыкъ сиз де ашамайсыз. Сизин къурсагъыгъыз межит чакъы тюгюл чю. Шо ашайгъан затны сиз де ашайсыз. Гьарамгъа гирмейсиз, эй къардашлар. Умар асгьаба, къарагъыз гьали, Умар асгьаба не то что биз, сиз, савлай дюнья къоркъгъан адам. Бизден де оьтюп, Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам, Пайхаммарны къырыйында болгъан эки зурнайчы, бу къатын гишилер болгъан, яда бир зат совгъа болгъан ошай къырыйында. Пайхаммар гирип баргъан, олар ойнап тур. Неге? Пайхаммар йымышакъ адам. Къараса бетине, гьалим адам болгъан, йымышакъ адам болгъан. Ондан сонг геле Абубакр Сыддыкъ, о да йымышакъ адам, гьалим адам болгъан, гелип, баягъы Умар асгьаба гелген, экиси де къачып йиберген. Бу не этсин деген, Я, булагъа къара, деген Расулуллагь. Бу менден къоркъмай, Абубакардан къоркъмай, Умар асгьабадан къоркъа, машаллагь, деп айта бу. Умар асгьаба олагъа багъып айта: «Сиз мени къаттылыгъымдан къоркъмайлы, Пайхаммарны йымышакълыгъын эдеп этген бусагъыз, сизге артыкъ болур эди». Умар асгьабаны китапларда языла, къардашлар, булай тез аяз болгъан адам бар чы. Шолай аязлы гиши болгъан оьзю. Умар асгьаба. Пайхаммар айта болгъан, алейгьиссалату вассалам, муну къаттылыгъына: «Я Умар, сен эгер бир орамгъа тюшсенг, савлай шу орам ахырына ерли шайтан болмай орамда. Не то что сени къырыйынгъа гелмеге. Савлай орамгъа, ола бу орамгъа Умар асгьаба тюшдю деп, башгъа орамгъа тюшюп къала болгъан, тая болгъан шу орамдан. Шончакъы да таш гесек йимик адам». Бу Умар асгьаба гьар заман бир капирлер булан дав болса, капирлер биринчи сорав: «О давда Умар асгьаба бар?» Она биринчи сорав. Али асгьаба бар. Шончакъы къатты адамлар, къардашлар. Аллагьдан къайры гьеч затдан къоркъгъан халкъ тюгюл, таш гесек йимик адамлар. Аллагьдан къоркъа туруп, йылай туруп Умар асгьабаны, къардашлар, кёп сув агъа турса, бир ойтан йимик асары къалып къала, къардашлар. Шу эки де янында йыламукъдан асары болгъан деп айта, къардашлар, Умар асгьабаны Аллагьдан къоркъуп йыламакъдан. Пайхаммар бу бир керен Умар асгьаба айта болгъан: «Я Аллагь, бу сен мени, инсан ярамай мени бир шунча да бир къоркъмакълыкъдан айтгъан сёзлер, къардашлар». Ону маъна тюгюл, инсан любой затдан сыйлы. Инсандан сыйлы затдан тюпге тюшмек деген маъна тюгюл. Тек оьзюню инсан къоркъгъандан айтгъан сёзлер. Аллагь мени инсан этмей, бир таш, яда буса бир пичен, не билейим, бир зат этип яратгъан болсанг мени бир. О адамлар эсгерип турмай мени. Шу мени инсан этип, гьали сен магъа, мен сени алгъа гелмей токътайым деп, шонча да йылай болгъан, къардашлар, Умар асгьаба радияллагьу таала ангьу. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам: «لا يلج النار من بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع». Пайхаммар айта, алейгьиссалату, Пайхаммар шонча да бек мекенли айта: ким Аллагьдан къоркъуп, гече болсун, гюндюз болсун, гёземеллик ярамай, къардашлар. Аллагьдан мекенли къоркъуп йылагъан адам, шу елинден чыкъгъан сют къайтарып гирер деп айтгъан. Амма Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам жагьаннемге гирмежек дей. Шонча да бек уверенный къайда, бек токъташдырып айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Озокъда, бир зат токътап, давай, йылайман, Аллагьдан къоркъуп йылайман деп, о маъна тюгюл, къардаш. Маъна заты юрекде адам жагьаннемни эсгере, женнетни, Аллагь сени яратгъанны, барын эсгере турса инсан, къардашлар, о йылав оьзю сююп чыгъагъан зат тюгюл, Аллагьдан къоркъгъан заманда чыгъагъан зат, къардашлар. Тек аз заман кёп ойлашгъан сайын адам шогъар гире, ичине гире. Ойлашгъан сайын ичине гире. Пайхаммар гьадиси: «من بكى من خشية الله حرم الله تلك العين على النار». Ким Аллагьдан къоркъса, шо Аллагьдан къоркъуп йылагъан гёз жагьаннемни гёрмежек деп айта. О къайда, ичине гирмежек къайда, вообще отну гёрмежек о гёзлер деп айта. Неге? Аллагьдан къоркъгъан гёз, къардашлар. Къардаш, къыямат гюн уллу гюн, бар халкъ къоркъагъан гюн, тавуш болажакъ. Гьатта бу дюньяда къыямат гюнню аламатларындан, гьали къыямат гюн болгъунча къалгъан халкъ, тавуш болажакъ дейди. Яхшы уллу тавуш. Шо тавушдан къурсагъындагъы яшлар, къатынгишилер ис салажакъ, эмчек ичип турагъан яшлар, аналар гётерип турагъан яшларын къоркъмакъдан ташлажакъ. Жап-жагьил, мен биле турагъан къап-къара тюклери булан адамлар къоркъувдан тюклери акъгъа айланажакъ, къардаш. Нечик уллу къоркъувдур, къардашлар. Гьатта бары да пайхаммарлар, биз неге айтмайбыз, Аллагьны яратгъан пайхаммарлары да айтажакъ дей: «Нафси, нафси». Аллагь, гьариси бир гюнагь этген. Олар да гюнагьлар нечик гюнагьлардыр? Бу сагьат биз о гюнде юзюн этебиздир олай гюнагьланы. Ибрагьим пайхаммар не этген о? Затгъа чакъыргъанда, олар гьар йыл оьзлени ханчларыны бир этеген байрамы болгъан. Огъар бар халкъ чакъыра, сыйлы адам болгъан о Ибрагьим пайхаммар. «Юрю бизин байрамыбызгъа», олар сююнюп айта. О айтгъан: «Авруйман мен, гелмеймен», – деген. Маънасы затдыр, мен сиз этеген затда мени юрегим авруй. Бар, булай заман ялгъан тюгюл, о затдан къутулмакъ учун айтгъан. Бир гюнагьы. Бу гюнагь деп санай ону. Сонг олар бары да гетген заманда гире, олар межитни бир ханч къуллукъ этеген болгъан. Къараса, бу ерде бир инсан, бу ерде гьайван, гьар зат токътагъан. Алып балтаны ур, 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 сындырып барын да, лап уллусу болгъан. Бу елкесине илип балтаны да къоюп къойгъан. Гелген заманда къарай, барып, «А, ким этген муну?» Бир къатынгиши айта: «Ол Ибрагьимни гёрдюм, онда гирип барагъан». Барып тутуп айта, мысгъылламакъ учун айтгъан: «Нечик, ким этген? Балта гёрмеймисиз, кимни къолундадыр? Уллусу, ханчны къолунда чы, елкесинде. Зат шо этген шону», – деп айтгъан. Муна экинчиси. Ону мысгъылламакъ учун айтгъан, къардаш, капирлеге. Шулай аз-маз арса гьалда пайхаммарлар айтажакъ: «Нафси, нафси», бары да. «Аллагь, мен гьали, мен нечик, умматына къарама гьалы ёкъ. Мен нечик къутгъарылажакъман? Мен гьали нечик къутгъарылажакъман?» – деп. Биргине бир бизин Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтажакъ: «Уммати, уммати». Оьзю ойлашмажакъ. Неге? Оьзю ойлашмача гюнагь этмеген, къардаш. Расулуллагьны китап, гюнагь язгъан китабы ёкъ вообще. Болмагъан. Этген аз-маз хата тюшген затлар да вообще бары да ябылгъан, битген, олар ёкъ зат, къардашлар. Ону учун да уммати, уммати деп айтажакъ биргине-бир Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьатта, къардашлар, оьзге умматдагъы, оьзге пайхаммарлагъа да оьзюню умматына халкъы къаршы чыгъажакъ. Онда да. Гьар пайхаммаргъа айтажакъ дей Аллагь: «Мен сени элчи этип йиберген эдим, сен етишдирдинг халкъгъа мен айтгъан затны». Айтажакъ дей пайхаммар: «Олай етишдирди». Халкъ айтажакъ: «Етишдирмеди бизге, тюз айтмады о», — деп айтажакъ дей. Шо халкъгъа, къардашлар, шагьат этежек бизин. Нечик бизин? Биз Къуран аятны охуйбуз, Къуранда Аллагь язгъан, къардашлар, гьар пайхаммар оьзюню къавумуна, халкъгъа айтгъан, о къавум олагъа къаршы чыкъгъан деп Къуран аятны охужакъбыз биз ахыратда. Неге? Пайхаммарны умматы оьзге умматлагъа шагьат болажакъ, пайхаммар да, къардашлар, олагъа да, бизге де общий барына шагьатчы болажакъ ва шагьат да болажакъ, къардашлар. Гьа, минг макътав, къардашлар, Аллагьгъа, бизин оьзге пайхаммарланыкинден этмей, Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва салламны умматын этип яратгъангъа. Дагъы да бизге Аллагь насип этсин, рядовой, гьарамгъа гирмей, рядовой бусурман болуп турмагъа бизге Аллагь гюч-къуват берсин, Аллагь. Бу гюнагьгъа тюшмейген адам ёкъ, къардашлар. Аллагьу Таала къайсы сюйсе, хайрул хаттаин ат-таввабин. Ат-таввабун. Бу хатагъа тюшмейген адам ёкъ, хатагъа тюшген заманда да ондан чыгъып болагъанлар бола, гьар бир балагьгъа тюшген заманда биревлер дагъы да бек къалгъан ерине яйып чыгъа. А биревлер буса шу болгъаны болгъан, къалгъаны аста тизилип чыгъып къалалар. Шону бажарма, къардашлар. Хатагъа тюшесиз барыгъыз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма хатагъа тюшюп, арив чыгъып бажаргъанлар, она шолар сизин лап да яхшыларыгъыз деген. Бир адам бир хатагъа тюшюп, эс тапгъан заманда бир олтуруп, озокъда, иш бар, бакъа иши бар, неме, ябы бар, осу бар, бусу бар, бар заты бар. Амма намаз вакътиде гелип, бар затны ташлап, аз замангъа юрегингни Аллагьгъа бакъдырып бир дуа этсенг, этген гюнагьларынг, Аллагь, гьёкюнемен, къайдан этдим шуну, Аллагь, гьёкюнемен, геч мени деп айтсанг, гетди бары да. Пайхаммар айтагъан гьар заман: «Аллагьумма рзукъна айнайни табкияни мин хашятик къабла ан такуна дам». Пайхаммар айтагъан алайгьиссалату вассалам: «Аллагь, магъа гёзлеримни, сенден къоркъуп йылайгъан гёзлер бер магъа, Аллагь», — деп тилей болгъан, къардашлар. Ону учун гьар заман йылама, йылай туруп этмек, йылап охумакъ, йылап намаз этмек, барысы да макъталып гелген, къардашлар. Пайхаммар айтагъан, онда, гьали, барха биревлер бираз ойлашгъан вакътиде йылама бажара, биревлер болмай. Тюйсенг де йыламайлар бола биле. Пайхаммар не айтгъан? Олайлар не этейик деп айтгъан асгьабаланы ичинде. О айтгъан, Къуран охугъан заманда йылай туруп, гьар зат охусагъыз, оьзлюгюнден гележек. Амма болмайгъанлар йылайгъан болуп охугъуз деген. Дуаны да этемисе, я Аллагь деп йылайгъанда нечик этейик? Йылап болмаймысагъыз, йылайгъанда эм этигиз. Шо да йылавгъа саналажакъ, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассалам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере, къардашлар, бир адамны гёзюнден бир тамчы, шемишкече десе, тамчы. Гьатта мунда яза, къардашлар, бу жибинни гёз чакъы, баш чакъы, шунча зат. Шо адамны шо гёзюнден чыкъса, шо гёзюнден чыкъгъан йылаву не ерге етишдимсе, гьатта оьзю бир, сонг йылагъан сонг да бир хатагъа тюшюп, гюнагьлар къазанып, жагьаннемге гирип къалса да, шо йылаву тюшген ер жагьаннемни яламыжакъ. Мугьаммад бин Мунзир эсгере, къардашлар, оьзю йылайгъан заманда, баягъы бираз кёп йылай болса, йылай бу гиши, йылавун гьар ерине сибире болгъан деп айта. Йылагъан сайын, неге булай этесен дегенде, Расулуллагь айтгъан, алайгьиссалату вассалам, йылавуну шо суву къай ерге тийсе, жагьаннемге ялмажакъ деп, онча меники яламасын гьар ерин деп, шо болгъанча ерин иший болгъан деп языла, къардашлар, китапларда. Ахыратда, къардашлар, бу сагьат биз, сиз билеген кепде, отну сёндюре биргине-бир сув. Къыямат гюн болгъан заманда нече оьзенлер тёксе де, нече денгизлер тёксе де болмажакъ. Биргине-бир адамны шо гёзьяшындан жыйылгъан шо йылав, шинчеги йылав, уллу отланы сёндюртежек, къардашлар. Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, женнет агьлу женнетге гирген заманда, олар, малайиклер барысы ниъматларындан, яшлар оланы тепсилеринден барын къаршылагъан заманда, олагъа гьарисини даражасы: сен кёп къазандынг, масагъа уллу минбара, масагъа сен къазандынг муну, масагъа бу ерлер, масагъа бавлар, масагъа о ерлер, шагьарлар, онда, мунда. Халкъ барына да женнетде пайлагъан заманда халкъгъа дагъы не бар? Ашамайсан, ишлемейсен, бир зат да ол етишмежек, етишежек гьайынг ёкъ. Бу зат етишмей къалажакъ, булай зат битип къалажакъ гьайынг ёкъ. Оьлежекмен, бираздан авружакъман. Ёкъ затлар бары, къардашлар. Дюньяда бар къыйынлыкъ, бир зат ёкъ. О заманда гьайран къала дей. Халкъ гьайран затдыр, авзун ачып о якъгъа къарар. Вай, мунча бизге, мен не этгенмен мунча зат бермеге? О якъгъа къаражакъ халкъ. Гьайран къалажакъ женнет агьлю. Аллагь айтар дей олагъа: «Неге гьайрансыз?» О айтгъан: «Аллагь, бу сен булай зат кёп зат чы бу, булай зат нечик?» — деп зат этген болгъан. Бу ажайып этип берген затгъа. Аллагь айтар деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам малайиклерине: «Гьижап, бу пердевню гётеригиз». Гьали Аллагьны гёрмеген олар. Шу Аллагьны алдында гёрюнмейген затны пердевню тайдырыгъыз деп айтар дей. Аллагьу Таала алдына пердевлени тайдыртар дей, къардашлар, малайиклер. Айтар дей, о заман шу тайдырыгъыз деп айтгъан заманда халкъ айтар дей: «Аллагь, биз чи асилю дюньябызда, масала, зина этип къойгъан эдик, яда сигир тартып къойгъан эдик, ичип къойгъан эдик, оьлтюрюп къойгъан эдик», — дей. Гюнагьларын айтар дей гьариси: «Я биз гюнагьчы адамлар, тарыкъсыз адамлар, сени гёрюп нечик гёрейик сени биз? Уялмай нечик къарайыкъ сагъа?» — деген заманда, сонг айтар дей Аллагь: «Тайдырыгъыз гьижапны, пердевню тайдырыгъыз», — дей. Тайдыргъан заманда халкъ шонча берген ниъматны, къатыны, къызы, барын да унутажакъ деп языла. Гьатта гёрюп Аллагьны, о бар ниъматдан 10 керен, 100, 1000 керен артыкъ болажакъ, къардаш. Аллагьгъа къарамакъ, барысы да тюшежек деп айта. Аллагьны алдында суждагъа йылай туруп бар. Йылав да сююнч, сююнч йылав да. Неге? Къыйынлар битди, бары да яшавубуз, биз экзаменден чыкъдыкъ, гьали энни алдыкъ бешни, гетди бары да яшав, Аллагь. Бары да суждагъа тюшгенде Аллагь айтады: «Гьали энни гётеригиз башларыгъызны. Болду, тамам. Бу ибадат абзар тюгюл, ибадат абзар дюньяда. Гьали сиз онда этдигиз, этегенни, гьали энни мунда йыбав сизге. Дагъы зат ёкъ, только йыбав, яшав». Аллагь айтады: «Саламун алайкум ибади, факъад радиту анкум, фагьал радитум анни?» Аллагь айтады сизге, Аллагь: «Менден салам болсун сизге, къулларым, мен сизге разимен». Неге? Женнетге гиргенлеге Аллагь рази. «Мен сизге разимен, сиз разимисиз магъа?» — деп айтады. О халкъ рази болмаймы Аллагь онча зат берип турагъан бар затгъа? «Я биз рази болмай, буланы бермесенг де биз сагъа разибиз, Аллагь», — деп, бу чу биз оьмюрюбюзде бир керен де гёрмеген, гёз гёрмеген, къулакъ оьмюрюнде эшитмеген, инсанны юрегине олар шулайдыр дагъы, арив сыпатлайсынча шулайдыр деп айтсанг да, шолай тюгюл, дагъы да арив 100 керендир. Аллагьу Таала, къардашлар, Къуран аяты, шу женнетде болгъан хабарны Къуран аяты. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къала Аллагьу: «Гьаза явмун янфаъу ссадикъина сидкъугьум, лагьум жаннатун тажри мин тагьтигьал ангьару халидина фигьа абада, радияллагьу ангьум ва раду ангьу, заликал фавзул азим». Садакъаллагьул азим. Лап сыйлы инсангъа женнетге гиргенлеге сююнч. Аллагь айтажакъ дей о гюн, пайда бережек инсанны герти айтгъан сёзю, оьзюню герти сёзю пайда береген ер о ахырат. Олагъа болажакъ женнетлер бары да даимликге къалагъан женнет, дагъы ондан чыгъыв болмай, дагъы оьлюм де болмай, ниъмат да олагъа битмей. Аллагь олардан да рази, халкъ да Аллагьдан рази болгъан гюн, шо женнетге гюн. О да дюр лап уллу талайлыкъ. О талайлыкъны ахыры уже, дагъы ондан артыкъ талайлыкъ болуп болмай, къардашлар. Неге, уже лап да ниъматны ахыры. Тек, къардашлар, бизге къалгъаныбыз къалгъандыр кёп аз заман. Бир аз чыдама тарыкъ. Бир аз сабурлукъ этме тарыкъ, къардашлар, бизге. Бир аз заманны оьтгерме тарыкъ, къардашлар. Карта ойнап тюгюл, яда шешмиш ойнап тюгюл, намазмы, аз зат сама садагъалармы. Гелип сагъа бирев айтгъан заманда тюз сёз, ялгъан сёзню къоюп, ялгъан шагьатлыкъ этмей, бу гьарамгъа гирмейли, шу аз заманны оьтгерме тарыкъ. Кёп аз заман чы, къарагъыз гьали, бизин оьлгенлерибиз ятгъандыр бу сагьат бары да. Гьали къара, оланы гьакъында бирлери не айта? Эй, амалсыз, иче туруп гетип къалды, къара. Биз шагьатбыз огъар, Аллагь ону къоямы? Биз айтып турабыз: я, къара гьали, амалсыз, иче туруп гетип къалды, я, амалсыз. Бир амал да этмеди амалсыз. Не халкъгъа пайда этмеди, не Аллагьгъа, не оьзюне. Я, къара гьали огъар. Гьа, биз шагьатбыз огъар. Бирлерине къарасанг, вай, я, не яхшы адам эди, межитге кёмек этди, не яхшы деп къара. Биз яхшы деп айтгъан сонг, Аллагь да яхшыдан санажакъ, къардашлар. Ону учун адам яшама тарыкъ нечик, оьзю оьлген сонг да олар не яхшы деп, кёпюр этди, не билейим, межит этди, бугъар кёмек этди, ону этди, муну этди. Яхшы, бизин артыбыздан сонг халкъ яхшы сёйлейген кюйде гетме тарыкъ адам. Огъар бир аз да намус тарыкъ, къардашлар, олай гетмек учун. Аллагь яратгъан бар затны, бар затны ибадат эте, эсигизге гелмесин. Гьали бу сагьат биз гёреген бу хомурсгъалар, къая, жан-жаныварлар, эсигизге гелмесин олар бир просто яралгъан деп. Аллагьны ёкъ бир зат абас. Давут пайхаммар. Бу Давут пайхаммар Сулейман пайхаммарны атасы болгъан бу. Сулейман пайхаммаргъа бу Давут алейгьиссалам гечингенден сонг мал, мюлк, бар зат гёчген Сулейман пайхаммаргъа. Давут пайхаммар, къардашлар, арив тавушу болгъан муну. Бир ерде охуса, савлай халкъ бу арив тавуш эшитсе, бир токътап къала болгъан. Шонча да арив тавушу болгъан. Бир керен бу оьзюню межитинде, межит йимик, Забурну, оьзю о заман Къуран, Забурну охуй болгъан. Гёрюп къараса, къызыл къуртну гёре, гиччи къызыл къурт. Бу оьзю этген ибадатына бираз заман бурулуп бу якъгъа, я Аллагь, муну да не учун яратгъан экен Аллагь деп, бугъар бакъгъан. Сёйлеген. Аллагь изну берип о къуртгъа, сен жавап бер бугъар деп айта. Бу айтгъан: гьей Аллагьны пайхаммары, Аллагь мени яратгъан ва магъа Аллагьу Таала илгьам этген. Илгьам деген мени юрегиме салгъан. Гьар гюн «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу, Аллагьу акбар» деген калиманы мен 1000 керен айтаман деген гюндюз. Гече болгъан заманда «Аллагьумма салли ала Мугьаммадин набийил уммий ва ала алигьи ва сагьбигьи ва саллам» салават саламан 1000 керен Мугьаммад пайхаммаргъа. Аллагь сени де яратгъан мунча мазаллы этип, сени не затгъа пайданг бар экен деп айтды дей къурт огъар. О заманда пашман болуп бу, бир оьзюн, къурт оьзюню алдында оьзю этгенге гёре, Аллагьгъа йылап, товбагъа, о суждагъа тюшдю деп айта Давут алайгьиссалам. Ону учун, къардашлар, жан-жаныварда Аллагьны эсгермейген зат ёкъ. Аллагьны эсгермей ким билгени бир эки тайпа бар. Кимлердир о? Шайтан инсан и жин инсан. Шайтан жин. Ону маънасы, межитге гелмейлер, муну эсгермей. Шу инсанлар, а так, сиз гёреген гьайванлар, ат, гамиш, не билейим, гьайван, мал, любой зат Аллагьны эсгере. Эсгермей билгени инсан. Намаз этмейген, межитге гелмейген адам эсгермей. Шо кюйде жинлени арасында бар, къардашлар, шайтанлары. Шайтан деп кимге айта? Жинлер арасында яман амал этген адамгъа айтыла шайтан деп. Она шо эки де тайпа бар эсгермейген. Къалгъан бар зат. Гьатта сиз гёрген таш, терек, бар да зат Аллагьны эсгере, къардашлар. Неге? Аллагь яратгъан, бар затны жаны бар, бар зат Аллагьны эсгере. Бир керен Ибрагьим пайхаммар, Ибрагьим пайхаммар, сиз билесиз, бизин пайхаммарны уллатасы санала. Исмаил пайхаммардан табаракъ бу якъгъа бизин пайхаммар гетген. Ибрагьим пайхаммардан Исакъ тувуп, Исакъ, Якъуб, Юсуп деп бу якъгъа, башгъа якъгъа, бу еврейлер бар, бу якъгъа гетген. Исакъдан табаракъ. Исакъны анасы болгъан Сара, Исмаилни анасы болгъан Гьажар. Бу бизге бар, пайхаммаргъа бар гелген ягъы, бу ягъы. Тек болса да Ибрагьим пайхаммар Халилуллагь, Аллагьу Таала огъар оьзге халкъдан айырып, Халил, мени достум деп ат къойгъан бугъар, Ибрагьим пайхаммаргъа. Бир керен бу Ибрагьим пайхаммар шо оьзю этген уьч ялгъан, мен сизге экисин айтдым. Шо балтамдан бузгъаны, экинчиси, байрамгъа чакъыргъан заманда мен авруйман деп айтгъан, уьчюнчюсю де оьзюню къатыны болгъан Сара. Шо вакътиде дюньяда шондан арив къатын болмагъан. Шо вакътиде Египетге баргъан заманда онда бир пача болгъан, буланы барын да къатынлар, халкъны къатынларын алып къойгъан оьзюне шолай. Зулмучу пача. Шо заманда айтгъан шу Сарагъа: «Къара, мен айтажакъман о пачагъа, сен мени къызардашым деп къояжакъман. Сен мени ялгъан этмессен», — деп айтгъан. Муна шу уьчюнчюсю шу. Просто балагьдан къутулмакъ учун айтгъан ону. О заманда огъар айтгъан: «Муна бу сагьат сен де, мен де бар дюньяда Аллагьны эсгереген, ону учун сен мени къатыным да дюрсен, и бусурман къызардашым да дюрсен. Англадынг чы?» — деп шу сёзню айтгъан, къара. Муна уьчюсю де саялы. Гьар заман Ибрагьим пайхаммар, бу Аллагьны валиси, уллу халили, токътагъан заманда шу уьч де затны эсгерген заманда бу, Аллагь магъа не этежек деп, къоркъмакълыкъдан йылав къайда, йылавланы оьтюп эсинден тайып къала Ибрагьим пайхаммар. Гьар заман эсине сала, йылай, эсинден тая. Я бу Аллагьу Таала муну ажайып, бу Ибрагьим пайхаммар олай адам, малайиклер ажайып болгъан адам бугъар. Аллагьны сюегенлигине ажайып болгъан адам. Жабрайыл малайикни йибере Аллагьу Таала бугъар. Сагъа Аллагь салам деп де айтды сагъа. Айтды: «Сен чи Аллагьны достусан, халил, Аллагьны достусан. Я, бу сени достунг, о сени достунг. Я, достундан досту къоркъгъан заман, нетсе о гьалда да айтып айтгъан». О айтгъан: «Шо гюнагь эсиме тюшген заманда, о дос-мос бары да унутулуп къала, шо Аллагьдан къоркъмакълыкъдан шолай болуп къала магъа», — деп айтды дей Ибрагьим пайхаммар. Ону учун шулай гьалы бола, къардашлар, бары да пайхаммарланы, валилени, салигьинлени и загьидлени. Загьидлер дюньяны къоюп, ахыратын бираз алгъа танглагъанлар. Ону учун, къардашлар, бары да пайхаммарлар да къоркъа туруп гелген, тек гьар заман къоркъугъуз деп айтмай, гьар заман межитде туругъуз деп де айтмай, гьар заман намаз къылыгъыз деп де айтмай. Адам эртен-эртен мен ният этдим ожагъымны сакълама деп чыкъса, адам гьар басгъан аягъына зувап бола ожагъын сакъламакъ учун. Тек намаз вакътиси болгъан заманда, гече болгъан заманда, ахшам болгъан заманда Аллагьдан къоркъуп, бир жумада бир керен сама адам яхшы ойлашып шо затгъа гирме тарыкъ, къардашлар. Аллагьдан къоркъагъан валилени шо уллу сыйлы затгъа гирме тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала сизин де, бизин де Аллагьдан къоркъагъанлардан этсин Аллагь. Аллагьдан къоркъуп, Аллагь да бизин сюеген къуллардан Аллагь бизин этсин Аллагь. Ваъзабызны битирейик. Ассаламу алейкум. Валлагь, ёкъ.